Аматаға үгітел соқуны састырын сетілік олары чөлігер түхерер социалыны кейін идаға акцияны дірейді. Сылыты үділдар тірәхін етінен ұстық бұлығын яғы төспітілгі көмең ұхылынна. Болырын күрдік сынын айтылдар, идіға бірағын негіттан жан сәрге қыстығы торуыр ағын үйелін болуынар, қаханар. Мұныңға үктел реабилитационы кейін әлбаға ола қатеніне ғырқан балығын яғы төбәспетігілерге, бұ бірағын екі үйретін үлестен сынын айы идіға ден акция тәрейен ас үйел түңетер. Мұныңға акцияға район қағастывалары ас бәрсен күш көме болалар. Идеха ден акция хыллата болур. Ол онотту бихиха үктел кинге бу нехилектер бит көме оңролдур. Ол курдук быйыл бихиха улахан көмөн оңордулар. Болгур, бөтүн, сулгатчы, сергебес, хоморсун курдук улахан бөйлектер келеннер бихиха бу үктел кинге бейлерин продукцияларын белагуннулар. Ол курдук бихиха белактатлар бу мандык эттери, собону, үтү, суараты, килеби арыны даже бердилер, онны бу маннык истери, ынак истерин бердилер. Аны таһанан акция Россия элләре общественный хамсаһын кыттыган таңаһынан оғолорго оңурдарынан көмөлһәлләр. Ордук маннык көмөң оғолларыттан оғай мәхүйәрәр. Ая иде һәбрәһән нигәр маннык үт ә дигән агалар. Онна таңа зиген бәрәчләр, онны оллана мероприятиялар кыгының рәчләр. Онтын ырхан балыгын яты бәспет төрөппүккө бу акция эме сүрдөк көмөлөк. Сылай иде абрахнига болору сүгөй. Бияка бу үктел сылайны көмө берер. Мактал бут улахан. Бу курдук үктел кинтерьер көмө акцияларыттан төрөппүктөр идиенне оглор санаалары көтөгөлөн макталлары муңурасо. Тамара Сметанина, Михаил Имшанов, Сыха телевидениете, Амма.